Yena lowo nto uba uzanga waphoswa namhlanje uthanda sikhule nekhawulo the message yathi take dominion. Yathi take dominion. Then diyajonga xa kuthiwa sithathe ndicela uba undibambe ngoba ndithe ndizawuhlala phantsi usacinga uba ndizawuthetha. So zenzele inceba ke ukuba ungashiyeki. Xa ndiyijonga le nto tata ndifumana ukuba le nto sayinikwa ekuqaleni ayonto sizayifumana namhlanje emvuselelweni. Hallelujah. Uthixo edala izinto zonke, ebumba izinto, ephethe wenza kakuhle nazo. Nasi into endithandayo xa ndifunda incwadi yonke ukusuka phaya ku-verse 1 ukuthi yonke into uThixo eyibumba eyidala ebe esithi xa egqamileyo ayijonge athi kuhle. So uThixo yonke into uyithanda i-perfect. Ayikho nje into abayidibanisa nje adibanise nje abeke ibe ushiya kunjalo, kodwa ejonga xa egqamile kuyenza into athande. uThixo wenze izinto azithandayo. Sibona sihleli phansi ngolhlobo into ebeyithanda xa egqibile kuyithanda. So nawe ke ngoku uza emntwini, 26 tata uza emntwini phaa kwincwadi kaGenesis. Uza emntwini chapter 1 verse 26 Genesis. Emntwini ke ngoku Genesis avele izashumela kamandi tata, lishumela kubantu abakhe iveki yonke. Hayi ndifuna phinde ndisobona into ngoba sebehlutho lethi and nento ndiza nazo nento ndizonamphantisa kuthethwe ngazo zonke. Hayi kumandi ukuba ndim nje kumandi nje. Ewe tata. But Genesis chapter 1 verse 26. Wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu. Babe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle. Nasezintanyeni zezulu. Mamela ke ngoku masijonge kule ndawo eyokuba lo mntu uThixo hlala phansi tata, lo mntu uThixo amdalayo umfanekisa naye. Nxa egqiba ukumfanekisa naye umnikeza ubukhosi. Umnikeza ubukhosi
nasezintweni ezizithozile nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Lezi ezithi nabo lezi siphethwe sithi wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe. Iyaphindwa abazalwana ukuba lo muntu uphatha nje udalwe ngokomfanekiselo kaThixo. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Wadala indoda nenkazana. Indoda nenkazana zifana noThixo. Bavele uThixo uyawadala. Wenza sure ukuba umuntu nxa emdala ukuze abe ne-dominion makafane naye. Asikwazi ke ukuba siphathe, asikwazi ne-authority singafani naye. So lento ukuthi eyona nto kufuneka sifocuse kuyo kakhulu kukufana naye. Ngokuba nxa sifana naye siba namandla okubusa, siba namandla okwenza izinto kakuhle ngokuba uJehova wenza izinto perfect. So sifana noThixo thina izinto siyazenzisisa. So ayikho into funeke thina siphithizele yiyo ngaphandle njengokuthi sifane naye. Uthi masibe nobukhosi zilawule. Ayifundile verse ngesilungu. Zilawule. Uthi masibe nobukhosi zilawule. Then God said, let us make human beings in our image to be like us. To be like us. To be like us. They will reign over the fish in the sea, the birds in the sky, the livestock, and the small image. In the image of God, He created them. In the image of God, He created them. In His image. But we are the image of God. We are the image of God. So that is why we are the image of God. Ngijongele ke ngoku eyokuba umuntu sekenikiwe dominion, sekenikiwe ligunya. Kukhona apho ahambe khona wahamba walahleka. Sebana bangcwele uhambe wahamba wala ngabisina sikakhulu ngisanoyika. Mamela ke ngoku apho alahleka khona ubaleka uThixo. Ubaleka uThixo. Jonga i-opportunity embalweni nayo. I-opportunity embalweni nayo. Eyokuba ke ndibe nomfanekiso ngqondweni nxa izwi likaThixo lithi phaya elate kupholile phansi kwemithi ebesizwe uSimakade bahlale naye phansi bancokole. Mina laba bantu bebephila ulife not into yokuhlala. Ngokuba bebenechance yokuba bancokole noJehova, babe nexesha noThixo phansi komthi, babe nechance yokuba babe noJehova. Hallelujah. So ngokuthi jonga kule ndawo bona basimela kuJehova. Banahlekelwa yile nto emnandi yokuncokola noThixo. Manje ngithethe ngayo kanti ngoba yiyona nto endizothetha ngayo ukuba ne-relationship noThixo. To have intimacy with Him. Hallelujah. Sincokole naye. Ukuncokole noThixo, the communication
ndiyayijonga xa ndijonga i-communication mva nje umama uPeter unestayile esitsha ebenganaso sitsha sitayile anaso mva nje uyathanda nje uba ngathi hello mama bendithi mandive ivuko uvelatsho njalo athi ivuko. Hallelujah. So ke ngoku uyenza rhoqo le nto ndiyibukele and ke ngoku ndiyibukela nokuba yenza ntoni le nto apha kum. So ndiyafunda ke ngokuba i-communication inento yenzayo emntwini. Nxa nisoloko nincokola nomntu ugqibela somnikeze neengxaki zakho ugqibela sombalisele nezinto eziserious kuba lo mntu nisoloko nincokola nobabini. Mandingathethi ngotata amagoda, ndithethe ngobrata amagoda. Andikamboni ngoku usebhizi ngoku. Ubhizi ngoku mandithethe ngobhuti amagoda. Unento yokufika phaya emishini 3 or 4 times per day. Xa ecinga nje qhi ukhona. Xa ecinga nje qhi ukhona. So eyona nto endiyiqapheleyo ngokuba ukhona bakhe ukuthi nezinto ebengamelekanga uba ndikubalisele ndigqibela sendicubule ngayo. Ndiphinde ndirealize ukuba bendingekazinogoli kubantu efuneke ndizigqobole kubo. So kuba nezinto uzifumanayo ongamelekanga ukuba uzifumana ngenxa yokufumaneka. Kunezinto ezinkulu ongazithola zingakulingananga but ukufumaneka kwakho uzifumane phezu kwabantu bezibafanele. Mamela ke ngoku ndifikelela ke ngoku kuye ndithi yazi bendicinga yazi ngokuba ndimxelela izinto endizicingayo. Mina ndishela ngokucinga kwam naye ngoba uphi ukhona. Ndijonga i-communication bantwana bayenza ntoni. I-communication ithi ndithande ngenkani. Xa uveka uyayazi uba ndile ndawo yokuya ngoba kulapho uncokola khona. Awudingi mntu wokushera nxa unomntu one-communication naye. Jonga ke ngoku uThixo uthini. Uthi liza kum ndikuphendule ndikuxelele izinto ezinkulu ezifihlakeleyo ongazaziyo. Zikhona izinto ezinkulu esingazazi esingazifumana only because sisoloko sifumaneka sincokola noJehova. Ungafumana izinto ekumeleke bazifunyanwa ngabantu abakhulu ngenxa yokuba wena ukhona ukuzifuna kuJehova. Kubalulekile ukuba sibe ngabanqwele abasondeleyo kuThixo sithethe naye. Sithetha noJehova. Nxa uthetha naye uThixo
ufike wajonga kuye uJehova izinto ziyaguquka. Uthixo utshintsha konke. Ethi xa usondela kuye umnikeza ubuwena bakho, uthixo akunikeza into ayifunayo. Masingayilibali laa ndawo ethi unguthixo ufuna izinto ezi-perfect. So awukwazi ukuba uthethe naye akuyeke ufane nakuqala ujonga into engalunganga kuwe, ngoba uJehova uthanda izinto zibe yintle atshayele zonke. Izizini iphi ukuthi ugqibe isikhathi esininzi naye. Futhi sinamandla okwenza njalo ngokuba kutheni sifuze utata wethu. Sifuze yena. Jonga ke ngoku utata umfundisi zamanisiza kuwe kaninzi nje. Ndela kakhulu phaa kutete sizofunda izinto ezininzi. Sekwakhona ukutshanje ngoku inoba kwenzeka ntoni ayisenguye lowa wayizolo ngoba bazalana ufike endaweni anceda khona. Make sizijonge iindawo zokuxokola bagcwele, zikhona iindawo zokuthetha ngoba ezinye uyakuzo zinjani impilo yakho. Ufesi ube ngumzalwana waziwayo onamandla, ufe ubulawa yindawo oxokola kuyo ngoba ubulawa yindawo oxokola kuyo. Ufika kwale ndawo uxokole bakubonise ukuba utata upostile ulula kangakanani. Utsho ulahlekelwe. Udilize uphele thunga wethi laa nto ubuzukisa uJehova ngayo iphele ngoba unqokole endaweni erongo. Khona umdala wezintsuku ethi masijonga kuye asibonise amandla. Khona umdala wezintsuku ethi masibekekela kuye sikhole ngamandla. Gqibezela tata. Usiza ngamadanduluka wenza uYehova walusindisa ezimpathelweni zayo zonke. Umsindise ezimpathelweni zakhe zonke ngokuba xa ujonge kuye bazana uThixo uyalithanda igama lakhe. Umzimba uThixo olithanda igama lakhe. Uyabona uThixo xa uhleli kuye ubambelele kuye uncokola kuye akafuna uhlazo, uyakhusela uyakubiyela ngenxa yokuba ujonge jonga la madoda Nkosi yamnaka yokunikwa ubukhosi ayophatha. Ingxaki yokuba kumenzeke kulo hlobo bathi bafikelele ekuphatheni kukuthi i-secret bayazi ukuba okay xa sekulo hlobo asincedi nokuphila, singafa ukuba siyafa. Bathi eyona nto esikuyo nje ukuthi sisondele uJehova wethu. Xa sawusondela uThixo umsondele unganaki nokuba kwenzeka ntoni. Mamela xa ufuna ukumsondela jonga phezulu ngoba zikhona izinto ezingakuphakamisa. Uyabona ukujonga uThixo. Kukhona umuntu othethe ngolunye intlebele lapha yathi izinto zimbhaqabula zimbetha and ndisiva siyatsho ukubona kukhona umxeleko phaya ezilalini uve ukuthi afaka phantsi kwetafile ngoba kaloku itafile inxityisiwa uboni phaa kwetafile. Ziba khona ke ezizidudla ezingangeniyo phantsi kwetafile ubona uba lena ukwazi nokuba uyifihle ewuba ngathi nawo liyavela phantsi kwetafile ayifihle. Banoyo abafile Nkosini. Ndayibona ukuba uyabona njengoba ndifile ngathi ndiyafa kundiyoyo
yoyo bisasithi namhlanje ndiyashaya sinojo konjalo sothelo umthaka wezinsuku majonge kuyo bayithi abasabalisa ngengxaki ezenzile enkonzweni ubungazazi wena wazi nje uJehova lomjuqayo ngokukhawulande apho bakhona ozawukwazi ukubanikezela basondele nabo bafumane le ifumeneyo njengoba uthulisa wathi masibizeni kuye xa sibiza kuye iphendula ikhona